Jo, jest. Luftmashup. A siedzã na jakimś beboku. Ale dobra, jadymy. Co jŏ mogã zrobić? Tela. Czekej, czekej. Jeszcze ino tyn. I wracōmy. No i piyknie, i co jŏ sie byda stresowoł, abo jŏ niy wiym. Czekejcie, czekejcie. Jŏ by to jakoś tak fajniście zrobiōł. Niy mogã tak trzech za jednym rozym. No dobra. Jeszcze ino tymu w dupia. Wow! Jŏ niy widzã, co jŏ robiã. Jŏ ani niy widzã. Jim, the area is secure. Chyba tela. Meet me in the clock tower. Chyba tela. I'm impressed. Your tricks don't seem new from long, Batman. No ida właśnie po wskazōwki, co dostoł ôd wyrocznie. A co to je take ekniynte wszysko? Aha. Colleen? Is that you again? Candygram! Co? Oh, don't pass out just yet. Come on. Show a little spine. Just wait till your father gets home. He's going to be furious about all this mess. Co? Jŏ trochã sie nagodōm, co? Ale jŏ je w szoku, co ôn jã zabiōł? Ale dyć to tak niy powinno być. This is what happens when you drag your friends into this crazy little game of yours. No to niy ma śmiyszne. Ah, nothing like a trip down old memory lane. To niy ma śmiyszne. Bats? And now a front row seat to the main event. You would have thought old Jim Gordon had been through enough. First, some handsome young maniac cripples his daughter. Now he's blaming himself for her being taken. You really should tell him this is your fault, Bats. I'm sure he'll understand. I mean, it's not like you went out and got his daughter killed. Well, not yet, anyway. The night's still young. No fajnie. Ty zwyrolu, jakbyś niy bōł wymyślōny, byś niy bōł wymyślōny, to bych ci normalnie naklupoł. Ale to co jŏ mōm zrobić? Sam je wydupcōny wōzek. Ôd kalykōw. God, no. Uuu. I'll do this on my own. Uuu. Stay away from my family. Mobilniokym ciulnōł ô zol. To chyba jednego kumpla mōm z gowy, tak mi sie zaś. I think that went quite well, considering. Of course, I wouldn't have told him, but that's why it's so liberating being me. You've got a lot to look forward to, Bats. Zawrzyj sznupa. Bo cie zabija. No niy moga go zabić, bo ôn je wymyślōny. Znaczy wymyślōny. No niy zrobiōny, to je tako ino halucynacyjo. Co jŏ to mioł zrobić, kajś sam tukej? Co jŏ to widzioł? No. Jŏ już ôgub. Mi coś tam przed chwilōm wyskoczyło, że jŏ coś mōm zrobić. I need to find out what happened to Barbara. They covered their tracks by disabling the clock tower security cameras. If I hack the municipal CCTV system, I should be able to monitor all access points to the building. Aha. Powiynkszōm. That's no good. Aha, jŏ mōm I need to find out who took Barbara and how they're transporting her. There's nothing here that tells me how Barbara was taken or who took her. Jŏ tego troszkã niy rozumia. No, that won't work. I need to find out how Barbara was taken. No dobra. To teroz ôbejrzymy to. Ja. Majōm jōm. That's the Arkham Knight. He's got Barbara. I need to confirm which car he took her in. No w tym aucie jōm wziōn. There. That's the vehicle they took Barbara away in. Those tires are Amertek D60s. I can program the Batmobile to track their unique tread pattern. It'll lead me right to them. No i piyknie, no i piyknie. Jaki jŏ je mōndry. Dobra. Now that I think about it, how did Scarecrow know to go after your IT department? I mean, I had no idea she worked for you when I shot her. I just got lucky. A no ja, bo ôn jōm strzeloł wcześnij, to było take ino spōmniynie. Seriously? No dyć. I was aiming for her head. Dyć. Lock down clock tower. Authorization. Batman. Oh, I only had a video camera when I swept Barbara off her feet. Poor old Jimbo had to make do with a slideshow. Bydziesz tak siedzioł, to siedź sam i już dej mi pokōj. Bo mie tak nerwujesz. Ty ciul... Aha. No dobra. Identity confirmed. Nie! Jŏ to chcioł zawrzeć. Authorization. Batman. Dobra. Co, no pitōmy stōnd, ja. Czas nojwyższy. Kaj jŏ teroz mōm? Na dōł. No tam jaki fajny kościōł, ô, choby w Bytōmiu. I sure hope the bat died in that explosion. Ło, po, po. Piyknie. You see the bat's car? I'd like to go for it. The tire tracks will lead me to Barbara. I can use the Batmobile forensic scanner to follow them. Aha. Aha. Ô, Pietruchu. Fajniste. Alfred, I want the Arkham Knight's name. As do I, Master Bruce. He has presumably chosen that title for a reason. Where do you suggest we start? Arkham City. Go through the files of every inmate who was released following the death of Hugo Strange. Na Mielski Pierogi Palace. E, to Namielski to Polok. They knew about Barbara. Activate the Batcave security protocols. Don't drop your guard. Strzelōm, a niy zabijōm. Batman, now you care who I am. Just gotta find me. But Gotham's a big place. Aż mi żol, że niy moga zabić jednego abo drugigo. I'm ready for you. Jŏ sie troszkã stracił. Control, we found Station 17's truck. It's at Dixon Dock West. Kaj to? Sam, sam. Dobra, dobrze jada. O! A cōż to za... Nie? Alfred, the militia have deployed a device. It's burrowed deep into the road. Yes, I see it. Similar devices are being planted across the city. I'll investigate. Ja zobejrzã, co to je, znaczy sie trocha sie cykōm, no ale dobra. Zobejrzymy. Riddler's gone crazy. Gone crazy? Co to je? If you ask me. Oh, he's gotten worse. All he talks about is Batman. All he... It's a bomb, Alfred. A well-armored one. Oh dear. In that case, sir, should you really be standing quite so close? I'm going to set up a remote link to the Bat computer and hit it with every virus we've got. Once we're hacked in, I can expose the core and defuse it with a controlled explosion. Very good, sir. Though I should warn you that the militia has already deployed a platoon of its unmanned tanks to stop you. Aha, They won't. No to fajnie. To bardzo fajnie. Sir, the virus upload has destabilized the Jadōm. Device. If you move too far away and lose the connection, Ale jo sie niy bojã. Flatten everything within a 10-block radius. Master Bruce, you leave the area, the bomb will detonate. The drones you requested have been deployed. We need those bombs in place, Sergeant. They're our instrument. Ciul. Sir, I'll stop him dead. A, niy moga trefić. O! O pieruchu. No kurde. Target strike. Jo sie troszka, Took out a drone. Troszka sie hajcujã. Ale ino, ino. Drone offline. E, no piyknie mi idzie. These machines are relentless. Unlike you, they don't give up. They don't hesitate. They don't hold back. And they are not afraid of you, Batman. Tyle mōm do pezyniŏ. This ain't over. No troszka sie hajcuje, ale ino troszka. I can use the power winch to trigger a controlled explosion. No dobre. Zobejrzymy. Ciulnie. Czy jo niy ma za blisko? Tak se. You think that's it, Dark Knight? Tak se. I've got this whole city wired to blow. Try and disarm the explosives, and you'll face even more of my drones. Dobra, dobra. Years. No one is taking this from me. They'll get a charred crater if they try. Sir, that warning was broadcast publicly. I suspect the Arkham Knight wishes to discourage outside intervention. You seen what that thing does to cars? I ain't staying to find out. Kaj to jadymy? Dalij niy pojedziecie. Oh crap! Mōm He's coming after us. Floor it! Do dechy. Alfred, the Arkham Knight's trail leads into Miagani Island. Lower the Mercy Bridge. I can't, sir. We're locked out. The militia must have hardwired into the transport control system. Find me their access point. Right. Tracing the network traffic, it seems to have all been rerouted to Grand Avenue Station. Then that's where they'll be. I'll proceed on foot and take over their access point. No dobra, furgōm. Be careful, sir. Ja, chopie, byda dowoł pozōr. I ciul. To, to. Je, jakie to piykne. Jakie to je wszystko piykne. Stay alert. Watch the skies. Jako sam je piyknŏ architektura. Taki neogotyk, bo jak jo takie coś normalnie mōm rad fest. Our army is trained, Batman. Disciplined and loyal. The station's crawling with the Arkham Knight's militia. I need to clear them out and find the access point they're using to hack into the transport network. CCTV. With the shock. Good. We're gonna need it. You think he's coming? Oh, I know he is. Arkham Knight just kidnapped his friend. Nie no, jŏ sie niy bojã, ino. He's not catching us off guard. Better not. Batman accesses that terminal. I don't know Ino to już niy pōdzie tak letko, nie? Ciul. A. Ale chto zrobiōł? Ciul. Ciul. Jŏ pitnōł, ani sie niy kapli. Let's see if he's okay. I'll keep watch. No tu. Idzie to tak rozdupić. Chyba niy bardzo. Here's mine. Batman's under the floor. Destroy those crates and flush him out. Get ready to burn, Batman! Deploying charge! Jaki ładunek ôdpalŏsz? One, burn, Batman! Aha. Co wy myślicie, że jŏ sie tam skrył, ja? Wyście sōm fajne gupki. Wyście sōm fajne gupki, a jŏ to wykorzystōm. Ciulejcie sie jak chopy, a niy z giwery. Giwery to jŏ by tyż umioł. No jŏ je poważny. A co jŏ tu mōm? A! To możecie wklupać. Ło! Zabiōł mie! Normalnie mie zabiōł. Mie. Luftmysza chopa. Mie. Gańba. Gańba. This is the end, Dark Knight. You have nothing to be afraid of anymore. No dziynki, ale jŏ by jeszcze pożōł. Mimo wszystko troszka. Jeszcze mōm robota, jŏ niy moga kojfnōńć tak po letku. Nojprzōd szychta. Kojfniyńcio późnij. Dobra, sie tam pod... The station's crawling with the Arkham Knight's militia. I need to clear them out and find the access point they're using to hack into the transport network. Zaro, zaro, ty żeś normalnie we warze kōmpany. Good. We're gonna need it. You think he's coming? I know he is. Po ciulingesu. Arkham Knight just kidnapped his friend. We got the drone. He's not catching us off guard. You better not. Batman accesses that terminal. I don't know what Scarecrow and the Dobre mōm lasy. Czekejcie. Zaro wŏs sam normalnie. So what happened? The chemical factory blew up, but I don't see any giant clouds of fear gas. Batman happened. He went in there, tore through three units of our guys, nearly captured Scarecrow and stopped the explosion. Damn. So he's as good as the Arkham Knight says. Jŏ to musza taktycznie zrobić. He is. How did the Arkham Knight know the police commissioner's daughter was working with Batman anyway? Dobra. What was that? Wydupiōm. Uważaj! Wybaczcie mi. Abo i niy. Tyn sie tam troszka zeszterowoł. Musza go przydusić. Przepraszam. A, widzōm mie. That hit him hard. I'm gonna assess the damage. Let's be quick. Czekejcie, czekejcie, jak jŏ wŏs zaro chyca, to wy ôbejrzicie. To wy wszyscy ôbejrzicie i no musza. Chciołbych jakoś wylyź sam. Jŏ mōm w ôgōle nastympny poziōm, jŏ se to weznã, bo jŏ mōm jedyn punkcik. Gadżety, to co jŏ mōm zrobić? No dobra, se kupia to, no niych bydzie. Leave him. We need to look out for ourselves. No właśnie, dejcie pokōj, tam zajmijcie sie czymś Those vantage points. bardzij ważnym. Find the vantage point! Czy jŏ to moga ôzdupić? I'm gonna check on this. Mogłech. Moving to mine the vantage. Planting mine on vantage point. O, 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 o. O, o, o. O, o, o. He's in the restaurant! He's over there! Pyknie. Ciul. Dawaj nastympnego, dawaj, dawaj. Jeszcze tego musza dobić. No! Je. Jaki normalnie jo jest momentami nieporadny. To mie aż gańba. Ciul fanga. Ale niy godōm, to było dobre. To było dobre. I expected nothing less. With the Arkham Knight's men taken care of, Dobre. I can use their uplink terminal to lower the bridges. Ja, Bridges, chopie, nasz Bridges. Zaś tyn. Isn't that Barbara's job? Oh, right. In all the excitement, I almost forgot. You don't really believe old Jimbo's gonna forgive you if you save her. He holds a grudge, Bats. I should know. Alfred, I've re-enabled the bridge controls. Marvelous. I'm rebooting the network now. Forget Scarecrow. It's time to face your one true nemesis, Batman. Oh dear. Is that who I think it is? Nigma. Contact me when you're ready with the bridge. Riddle me this. Zaś. Why would a Batman visit an abandoned orphanage? Eddie, sweetie, you confused me with Robin. The big guy and I aren't all that close. Oh, I know! It's because of what will happen to his feline friend if he doesn't get here in time. Shocked, Dark Knight? Stunned? You didn't expect this, did you? No niy, po prowdzie. That is because you are no match for me, Edward Nigma, the Riddler, and your intellectual superior. Did you think I would just forget our last meeting, Dark Knight? You humiliated me. I know you will not beat me this time. It is utterly impossible. You cannot do it. I have won already. I will mock your attempts to solve my conundrums. I will stand triumphant over your bloodied corpse. And as the dim light fades for good in your tiny dullard's mind, your final thought will be how I have bested you. Come to the orphanage, detective, or she dies. Trocha mie zestrachoł, ale ino trocha na szczynście. Dobra, kaj jo to mōm teroz pōjś? A, 830, łociu, lu, lu, lu. Tudu. The Vichy Vale Show. No ciekawe, fest a fest. You know, Hugo Strange used to lecture us like Scarecrow, but he sent food Ale ta woda je piykno. No, ta dupno zielōno latarnia. Coś mi tak podpowiado, że jōm właśnie tam mōm pofurgać. Moga sie mylić, no ale myśla, że sie niy myla. Well, there goes the rioting. It's always the same. It starts fun, then people show up, taking it. All right, riddle me this, fellas. What do you call the guy who takes down the bat? I don't. A hero, that's what. Aha, zobierzymy, jako zaro bydzie lacha. Break the bat. Then forget Scarecrow. Ciul! Takich lebrōw to jo sie niy boja. Jo go zaro chyca ino nojprzōd. Jo musza, bo ôn coś... Ło, kolego! A ty co? Tamtyn coś wiedzioł, ale niy powiedzioł, no i bez to tak sie stanyło. No i już sie zaczło być. Aha. Sierociniec Pinckneya. No, jo sie już trocha ôbesroł, niy? No coś sie zaroz sam... Niy, no czy coś sie może stanōńć? That had better be you. Niy. You had better be sorry. Na pewno niy. Keep still. Cycki. Are you okay? Perfect. What little girl doesn't dream of being bait for her strapping Dark Knight? We're leaving. You might be, but I'm not. Ah, both contestants are finally here. Tonight, folks, we've got riddles galore. But first, let me introduce my beautiful assistants. Ah, I'm growing tired of my dependence upon the least useless dregs I can scrape from Gotham's utterly uninspired underbelly. Why rely on others for help when you can design, program, engineer, and Aha, to jŏ terŏz moga jako ôna sie prać. No dobre. To nawet lepij. Ło, jako ôna je gibko. Jo, to smola. All yours. Ło pierzyńsku, jakie to je gryfne. Superowe to je. Patrzcie, ciul, ciul. What a pair you make. Yeah. Together, you're just competent enough to survive. I uważaj, ciul, dup, jebut. More in store for you than hitting things. No. Ło! Superowe. Superowe to było. Je. Je, miałaś drę. Ej. A moga tak... O, pani. Fajniście mocie zrobiōny pysk i te kudły, niy? No. Fest a fest. No, to co jŏ to tyn? To co jŏ to godoł? So let's see how long it takes for you to turn a running start into a stumble and fall. Jŏ już zapōmnioł. Take that rocket-fueled roadster and head on over to Chinatown, detective. Your second test is waiting. Ja? No dobra. Dobrze, roztōmili. Stay here. I'm wearing a bomb, Batman. Of course I'm staying here. Go get my keys. To jŏ wŏs żegnōm, roztōmili, takim piyknym widokiym i co moga pedzieć? Widzimy sie pewnikiym za niydugo. Bez to dejcie kciuka do wiyrchu, szkrobnijcie jakiś kōment i tela. Jŏ sie z wami żegnōm, pyrsk.